Wasũnga kelele mbee, wasũnga ũĩte. Tũisũnga kelele mbee, wasũnga ũĩte. Wasũnga ũĩte, ta kana ka mũvĩla. Aya, nĩ karibu, ma'am. Nenda ũtavye masyĩtwa maku na ũtianyo waku na Charles Musyoki. Ĩsyĩtwa yakwa ndyĩtawa Agnes Mbatha Kĩkũmbi, na Musyoki ti mũinawa. Na Musyoki ndyamwendete mũno, nũndũ kwĩthĩwa Musyoki ta ethĩwe vo mũsyĩ ũũ wa Kĩkũmbi, wĩtha wĩna maendeeo mũno. Na nĩtwakũnĩkie Musyoki atũtia, nũndũ vai mũndũ ũtaakũnĩka, nũndũ Musyoki we nĩwatwendete mũno, na ndaĩ kĩvathũkany'o. Syana sya Esther Ndungulu syonthe atũkuĩte ta mũinae witũ, na ndavathũkanasya. Asyaa syana isu syonthe, ona twathi va, asyaa nĩtũsyaanĩw'e. Na akatavya mũka, akamea, yaani, nengai eĩtu asu tũsyaanĩw'e ndaĩa, na we ndekwenda kĩvathũkany'o. Kwoou, ndineena mũno, na nĩtwakũnĩkie mũno kuma mbulatha ũsu witũ Musyoki Kĩkũmbi ĩla watũtiie. Ndineena mbingĩ, nĩvika vu, na nĩ asandi kwa kũka kũũ kwitũ kũtũkiakisya na kũka kwonany'a wendo witũ. Na ithyĩ tũyasya nĩ karibu sana. Asandi sana. Mungu, Ngai amwongele na ĩendeea nenyu mpaka na mũikwata kĩtũũ moko ũndũ vatonyeka, na inyia na mũka na syana syake. Ĩĩ. Nĩvikaa vau. Nĩ mũvea vyũ. Nĩ karibu mũno, ma'am, na ndũthengeesye kaneni ũtũkethye na ũtavye ũndũ ũtaenye na Charles Musyoki. Nyie nĩtawa Rose Kĩkũmbi. Musyoki nĩ brother wakwa, mdogo wangu. Na Musyoki nĩnamwendete mũno. O nake nĩwatwendete mũno. Kusema ukweli, Musyoki nĩwatũsaidia kabisa. Musyoki ona wakilasya wamwĩtya kĩla wamwĩtya, Musyoki nĩwakũnengaa kĩla wamwĩtya. Nyie ona kusema ukweli, naĩ na biashara vaa Matuu, lakini ĩla Musyoki wakwie nĩneewie navũĩka, na noona nĩkamanthe maisha mbee. Ndiĩ na mbingĩ nĩ isu. Tũnenge sister aku ũsu nĩ wĩ vau, nake atũkethya atavye masyĩtwa na ũtianyo wake na Musyoki. Nĩtawa Elizabeth Kalũnde. Ninyie mũkũũ ya Musyoki, nyie Musyoki ĩwe mũina wa ũla ũmbatĩĩe. Na kuma nyie Musyoki atũtia, nyie nĩw'aa nakũnĩkie ona ũmũnthĩ. Nũndũ nyie ta nyũmba ya mwaitũ wamĩkwataa kw'oko mũno. Nyie onakwa na mwĩĩtu mũinawa. Akilasya avika vaa, onethwa nyie nĩ Ilovi, akandũma na akasya, "Tũke vaa." Avika vaa, oka akakũlya ala eĩtu ma mama ĩmeka. Nyie ona Musyoki athi Ilovi, ayambĩĩsya ona recording ya mbee. Nyie ninyie neethĩawa nĩmũũngamĩĩte kĩla syĩndũ syonthe sya kũya. Ona yu me kaseti yake ya mbee. Kaseti ii syaĩ sya tene, ona no nyie namwonisye mũndũ ũla ũtonya mũnenga kaseti ĩsu, akatepua mbathi ino sya kwĩkala. Ĩĩ. Nĩnekalaa nake, ona nĩ Ilovi ndithũkũma, ona mũsala wakwa nakwata nyie nanengaa Musyoki, na nengĩ ĩla wakwatie nyie, Musyoki wamanyie tũĩ tũsyaanĩw'e. Nginya ĩvinda yake yavika, Ngai amwenda ĩla wamwosie, na nengĩ nyie ona nĩngũvoya mũno. Ona e vala ũĩ, Ngai amũie ũsũvĩonĩ ya tene na tene. Na ndĩsĩ, Patrick nĩ mwanaku, tiw'o? Ĩĩ. Nake kuma oselela Kĩmangũ, wonie ata? We amĩtwaĩsye ata we ta inyake, woni waku ĩ mwaũ? Kuma Musyoki atũtia, Kyalo nĩwe waĩ vo. Kyalo nĩwe waendeesyaa Kĩmangũ. Na Kyalo ooka eeta Patrick, nũndũ aĩ sukulu na amwĩa, "Mwana, osa ngitaa wĩvundĩsye," na nyie neew'a woo mũno. Namũkũlya, "Kweli ũtonya ũtia sukulu ũendeesye ũvoo wa ndanzi?" Kyalo ambĩa, "Eka ngũtavye. Eka ngũtavye. Ekana nake, aendesye. Na nyie noona ambĩĩsya nũndũ avundĩiw'e ngitaa nĩ mwanake weetawa Mweki. Na nyie noona aendeea amanya ngitaa, nyie na aendeea nyie. Ĩĩ, akwatĩĩa Kĩmangũ ĩla Kyalo nginya esa ũtũti, Kyalo amina ũtũti oseleela Kĩmangũ aendeesye. Ĩĩ. Ĩĩ. Na oyu aendee ata? Ta mwana aku ndĩsĩ, yu ndĩsĩ. Yu nyie kuma ĩvinda yu. We noonie aendeea wasya, neew'a asya we nĩwatangĩĩwa ĩwakola ũvoo wa ndanzi. Aya, nĩ mũtangĩĩe yu? Ĩĩ, wasya aendee na enda kwĩyũmbany'a aumye mbathi sya Ngai ila wĩ nasyo. Ĩĩ, namo andũ ma kanisa yoo. Noona nĩmamũkwatĩte kw'oko na amwĩĩte we kase yu. Ĩĩ. Nĩ mũvea mũno. Thank you. Tũisũnga kelele mbee wasũnga ũĩte. Tũisũnga kelele mbee wasũnga ũĩte. Wasũnga ũĩte ta kana ka mũvĩla.